Selamu aleykum. Ez şima rê ewta yew estanik vana. Estanik bi ziwanê zazakî, bi ziwano şîrîn, bi ziwano weş. Înşallah şima ko fehm bikî. Bi ziwano kî, yanî Orta Doğu, ma tira vanî yerleşik kadim halk. Ez bi ziwanê jê ra vana. Vanî zemanê verê de beytarê Dîcle û Firatî, ma tira vanî Mezopotamya, yew mêrdimo zaf zengîn beno. Eno mêrdim yew lacê jê yo. Eno mêrdim hewnêno lacê jê gurê xwu nêzano, eno lacê jê her kesî rê embazê keno, ne dostê xwu zano, ne duşminê xwu zano. Ey dişmîş beno, xwu biajneno, rocê veyndano, vano lacê mi, vano hele bê ewta ez to rê yew qali vaja. Vano çi yo baba? Vano bo lacê mi, vano ma, aîle ma aîle verêna, ma zazayî, ma soylî, ma qadîm halqî vano. Vano lacê mi ti şonî mêrdimanê ke ne dostê xwu zanî, ne duşminê xwu anî, mêrdimanê vengan rê gêrên lacê mi. Vano embazê kê çi bî kê zî hewa jê yî. Ez eyb kena, yaw ti şonî enî mêrdiman rê gêrenî. Ey bawo vano embazê min î, vano ez rojê dekwa tepey, vano pey mi dî, vano lacê mi enî mêrdimî pey to nî. Vano ti rojê dekwi yew gure, yew gure to serî ser bêro esto ya, vano seya to vêşêr tu kes to dima çin o. Bawo ti senî mi ra ana vanî? Lacê mi vano ez to ra ana vana, vano eno gure veng mek. Vano ez to ra vana kî lacê mi her yew dew di xwu rê yew ban viraz. Ez ban viraza? Bawo vano ti raşta vanî? Vano raşta vana. Ey eno gêreno her yew dew, ma vajî şaristan, ew şaristan esto, dewa jî mesela çand hebî dewêk ay dewanê her yew dew de yew ban virazeno. Ame vano bawo, vano ha. Vano to mi ra va kî her dew xwu rê yew ban viraz, vano mi her yew dew de yew ban viraşt. Vano lacê mi, mi aywa nêva, nêva. Va mi va se? Va mi va to qal fehm nêke. Mi va her yew dew di xwu rê yew dost viraz, dosto tam dosto, heway dostanê to ney. Bawo vano zaten her dew di dostê mi estî. Yaw vano lacê mi dostê to kure yî? Bawo vano dostê mi estî. Vano ay dostî nî. Vano ay dostî nî, ay şeqlor meqlorê daran î. Vano rojêk to biqewimî, vano çew pey to di çin o lacê mi. Bawo ti qeyana heqaret mi kenî, qeytana mi ra vano, vano lacê mi ez to ra qal vana, vano fek ay mêrdimana verad. Ey eno vano lacê mi madem kî ana wa, vano ti şan bê hetê mi, vano ez yew tercubê to kena. Şan şono hetê pîyê xwu, vano lacê mi, vano bo aw mêşna ma esta, a mêşna ma bigî serabin, o dek manê yew tewrî. Ay mêrdimo ki ti zaf tira hes kenî, vano şo tira vac kî pî mi ez erşawita, eno duşminê ma bi, willa ma pêro da, o ê tehda ma ke, ez zî şew şiya rayîr ser o vindeta. Eno dayşta hame mi pana o kişt. O mi deke yew torbe, pî mi ez erşawita, va şo hetê dostê to, ez şo hetê dostê xwu, enî bigirî cayê bikenî dekê. Mi rê yardim bike. Ey eno dost dişmişê dostê lacekî dişmiş beno, vano bewnî mi ra bewnî he. Vano heyra, vano ti kura hameyê wêra şo. Vano mi ra bela hera bigî. Vano ez zaten belay ra hera şona. Vano mi ra bigî hera şo. Vano ti kure ra hameyî, vano istora xwu tadi, cuwalanê xwu ra beraber bigî şo. To eno serê şandî, to mêrdim kîşt û to dekerdo cuwalan, to de o qantir wena û ti hamey berên ver. Hela mi va veyn çi qantir ser yo. O ti hamey ti serê mi dekenî bela gedêm wirdî. Ti şonî şo, ti nêşonî ez veynda qereqol dana wa bêro to tewş. Ê eno serê qantira xwu gêno ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno kê pîyê xwu, vano bawo, vano ha, vano hal hewalê ma newa wo. Vano ez şiya mi tira va, vano hame teber, vano ê ra qayk ostor ser o çi esto? Qantir ser o, vano va belkî mi çî derî ber. Va dostê mi ti xeyr amey, vano destê mi tewîşt, hewsarê ostora mi tewîşt, vano wexto ke mi va ma pêro da û mi mêrdim kîşt û ma pêrê berî uca dekî erd û ez yena. Va mi ra wexto ke ma na tira va, va mi ra va bo mi ra bo. Enî gurê mi rê lazim nî. Ti kure ra amey wêra ra şo, ti şonî şo, ti nêşonî ez veynda qereqol dana. O ba wella mi girot ez ameya. Ey vano lacê mi to ra va dost zî estî, dostokî zî estî. Enî dostî nî, enîna hera şo. To biqewimî yew nîno hetê to. Wexto ke to qewimîya, yew do ke hame hetê to, ay dostê to. Wexto ke to qewimîya, mêrdimê to bû zî ti terk kerdî, ay ra fek vera. Ay perê wirdî, bawkalanê ma vato pero wirdî cêbakê qul keno. Fek ayna ra vera, ayna sîlk wa şêrî. Va, lajê mi bo mi ra bo. Va, istora xwu bigî ber, şo yewna dostê xwu veyn. Ay dosto ti zaf tira hese kenî. Va, şo berê jê ver. Ey lajek gêno serê qantira xwu tadeno, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, ma vay şono ay dosto ke tira zaf hes keno, şono berê jê ver. Dano berê jê ro, şando yeno teber, dostê mi ti xeyr ameyî, istor veynen, vano wellahî zengîn o, mi rê çîmî erdo. Şono bide perseno, vano xeyr o, vano heyra, vano duşmenê ma bî, o ma pêro da. Tifing mi di veşîya rayîrî ser ronîşta, vano en daşta ame, vano mi zî pana kîşt. O wela mi de kerd cuwala, ma anî kerdo ewta. Ma şêr cayê bikenî dekî binê erde. Mi rê yardim bik, îhtîyacê mi to esta. Heta vano telû xwu fînena, mîçik xwu fînena telû, telû derî wayîrî keno, heş xwu fînena ko, ko derî wayîrî keno. Vano eno şa mi zî xwu vist û ti mi rê yardim bik. Eno vano heyra, vano bo mi ra bo, vano enî gurê mi rê vera nînî, fek mi ra verat. Vano to kure ra hamey bigî şo. Vano eger ti nêşîrî ez to veynda qereqol dan, to şîyat kena. Eno serê istora xwu gêno yeno keye, yeno ra erseno ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno keye. Pîjê vano lajê mi to se ke? Vano bawo hal hewalê mi eno yo. Vano hewawo ke to vato, tercubê to, Allah Allah. Ez şiya berê jê ver, mi tira va, ma pêro dawo, tifing mi di bi, ez şiya ray ser ronişta, lacek ame pana kîşt û mi wirdî kerd û ma nê ciwal di ma şê cayê bikenî, ma dekî binê erdî. Mi va mîçik xwu fînena telû, telû derî wayîrî keno, heş xwu şêro ko, ko derî wayîrî keno. Wela mi tira vat û mi ra va, vat bigî gêrî şo. Vat gêrî nêşêrî, ez veynda qereqol dana. Û va wela giroto amewo. Vano lacêm, vano mi to ra nêva enînanê dost nêvecîno. Ti peranê ma, ti malê ma, ti heme çî ma veyndanê enîna. Mi to ra nêva ti enî dostî nî. Dosto ke wexto kê biqewimî hetê kê nêbû se, ay dostî sîlk. Wazena lacê to bû, wazena birayê to bû. Wexto ke to qewimîya ti ca verday, ay dost nîyo. Wazena hewta babî xerîb bû. Wexto ke to qewimîya, hame hetê to, fek ay ra vera med. Vano tamam bawo. Vano lacêm ena istor bigî, şo filan dew, filan suk di yew mêrdim esto. Şo ay dostê min o. Şo kê jê tira vaj kî ma pêro daw û hal hewalê mi ana waw, mi eno mêrdim kîşt û ez ameya kê to pî mi ez erşawita. De hela o to ra vano se. Ay dostê min o. Ey lacek serê istorê xwu tadino, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, şon cayê dewak perseno, cayêk dostêk pî jê vat, şon dano bero şando, şon dano berê pî xwu ro û dîk mêrdim hame, va xeyrî to, ti kam ê, ti çî çikarê? Va wela ez lacê filan kesî ya, pî mi dostê to yo, va ez erşawita. Ey vanî ya, bawkan û dapîranê ma vato mîçik xwu fînena telû, telû derî wayîrî keno, heş xwu fînena ko, ko derî wayîrî keno. Semedê ay way, wellahî mi xwu vist û to eno şan, ti gerek mi rê yardim bikî. Xeyr û çi yo? Vano wellahî, vano ez çi yo, vano ma pêro da dewd, o vano tifing mi di bi, vano şiya rayîr ser o vineta, vano ma ayk pêro da, vano wêra hame mi pana şew kîşt bi. Ez hameya û mi o kîşt, mi girot wirdî ke, mi deke yew ciwal. Ez hameya, ma yê berî deke yew ca, ma yê vinî kî. Eno vano ti çimanê mi ser a hamey gedê dostê mi, ti wêra heta ewta pay serê mi naw ti hamey, vano tamam. Vano barê xwu ak. Barê xwu akenî, vano ciwalî banc. Ey serê şan wirdî pîya şonî, baxçê jê esto, ma vajî bostan ronano. Gêno wêra keneno, kenenî, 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 heta nimajîn reyr keneno, ay ciwalî kaş kenî, wêra dekenî mandê her. Dekenî mandê her, serê jê qefilnenî û şonî ke nonê xwu wenî, nimajî beno, yenî ay bostanî newe ra kenenî, kenenî, kenenî û ay bostanî pêro gulan danî piro. Pêro gulan ronanî. Gulan ronanî, vano dostê mi, ti hênî şinî şêrî, ti şono xo kura şo. Eno ustora xo nîşeno, ha uta, ha wera, ha uta, ha wera yeno, na vano, pîjê vano lajê mi to seke, bawo vano dostê to heqet dost o. Senî wa dost bi? Bawo vano mi veynda, hame war, vano serê ustora mi tewîşt, mi va ma dew de pêro da û mêrdim ma dest kişya û mi dekerd û erd û ma berî cayê vinî kî. Vano a roj mi rey hame, heta nimacî erd kend ma kend, ma ay goş deke binê erdî. Nimacî zî ma gilana wononê xo ya, ma warişt ma şî baxçe pêro kend ma ke gul. Erdê gulan. Ana wa û lacê mi vano, ana wa. Vano to dost û duşminê xo ey ra pey sasnenî? Bawo vano ez dost û duşminê xo ey ra pey ez sasnena. Vano pekî lacê mi, vano gilana şo. Vano şêra kura bawo? Vano gilana şo keyayê dostê mi. Vano şand kê jêd bi, nimacî zî wêra ê veynd vaj ma şonî cimetê, ewte kura ma şonî cimet. Ê bigî ber cimet, qalan bide biki, ê de heqaret biki û yew sîlah piro de bê lacê. Bawo vano ana wa nêbeno, eno senî wa beno, eno gure nîyo, mêrik ma rê hewl ke, ez senî wa sîlah dana piro. Vano lajê mi ez to ra qal vana. Eno rayîrê seno, ustora xo nişeno, ha uta, ha wira, ha uta, ha wira şono ha dew, gilana şono keyayê mêrdik, şew maneno, qîmet danî bide. Ey ma zazakî zaf meymanana hes kenî. Wira beno meyman, nonê jê dano bide, vano dostê mi ti xeyr amey. Nimajî beno, ê beno cimet, cimet qalan bide keno, qalan zaf pîs bide keno. Û yew sîlah dano piro, vecîno yeno. La wexto ke sîlah dano piro vecîno yeno, ay dostê jîn tira vano vinde, vano yew qal to ra vana, vano hema şo. Vano ana wa meşo, vano vinde la, vindeno. Vano bow mi ra bow, vano şo pî xo rê selamî bike, vace ez yew bostanê gulan qurbanê yew sîlah nêkena. Şo ana tira vaj. Eno rayîr senan yeno, ha uta, ha wira, ha uta, ha wira yeno ke, pîjê vano lajê mi ti amey, vano hamey, vano ti xeyr amey, vano to se ke, vano bawo, vano ez şiya şand kê jêd bîya, ma nimajî şî cimet, mi qalî bide kerdî, peyda qalan zî mi yew sîlah dayî piro. O vano ez rayîrê hameya, vano mêrik vengê xo nêkerd. Vano mi rayîrê serna hameya, vano mi ra va şo pî xo ra selamî bik, va ez yew bostanê gulan qurbanê yew sîlah nêkena. Vano şo pî xo ra ana vaj. O vano wila ez hameya. Vano to dî lacê, dost vatiş ana wa o. Mi semedê nêva şo ê rê heqaret bik. Kam bînî wexto ti yew sîlah bidî cenîya xo ro zî, çik uzrê to estî vana. Bo mêrikî nêva, bo mêrikî baxçê xo fek tira vera da nêke, bostan kerdî gulî semedê ma, heta nimajî xeftîya xizmet da to, bo manê şahî to sîlah da piro vengê xo nêke. Dost ana wa o. Wexto ke rojo giran de, dostî eke ez hame hetê mi, ay dost o. Wexto ke name hetê to, ay mêrdim dost nîyo. Her kes vano dost a. Yeno nonê xo weno, awka xo weno, îhtîyacîya çi bî weno, vano ma dost, hema rojê to biqewimîyo, esla naseno. Nîno hetê kê. Çunkî eslê jê çin o. Soy jê çin o. Eşîra jê çin a. Wexto ke însan dişmişê şerefê xo bû, soykê bibû, însan bî, pîkê însan bû, makê însan bû, kê dişmiş benî kê qîmet dayîn dostê xo. Bow lacê mi, ay mêrdimêk to în qayte kerdî, ay dost nêbî. Dostê xo bisast, dişminê xo bisast, kam dost û kam dişmin û bisast. Bow mêrik vase, va ez yew gulê, ez yew baxçê gulan qurbanê yew sîlah nêkena. Yanî mi rî şima heway baxçê gulan î. Ez qîmet dana şima. Bo ay wext qîmet da ma. Dost vatiş ana wa. Semedê ay way lacê mi, ey ra pey dost û dişminê xo bizan. Mêrdim 5 quruş nêkun, tira embazê kenî. Mêrdim asîlê jê çun tira embazê kenî. Kê kam rê embazê ke kê heway jê yî. Tu kura vindetî tu wêra dî. Ay mêrdim însan nîyo. Eyro ra pey dostê xwu bizan, duşminê xwu bizan, ti kamê rey kenî embaz, merdim soylî yo, soysiz o, eslê jê çi yo, ti ra pey qîmet bide. Ti kamî ra vanî merheba, ti vanî dostê min o. Aywa dost nêbeno. Dost însan beno. Şino yew loqmê non bido yew ecêba? Şino siba to rê wayîrê bik to biqewimîyo? Semedê ay way dostanê vengana fek verat, esîl, soylî reyde embazê bik. Eger dişmişî menfîetê xwu tena nêbenî se, ay rê embazê bik. Dost esto menfîetê xwu vêşîr herhangî yew, yewna gure nêzano. Hedefa, tirkî vanî hedefê jê çin o. Yalnız hedefê jê menfîetê jê yo. Ay merdim rê heraş o. Ay merdim pero wirdî û cêba to qul keno. Rew sîlk wa şêro. Zaf zaf ti yew merdimî sîlk kenî, merdimo pîsî ra ti bank benî. Ewta sanika ma qedey, e vana gelê Zazaya weş bê, manê weşêd bê. Ez şima hemînanî serkewtiş wazena, şandê şima baş bo. Hadê xatir bi şima.